Or ndikubeleke? Ayikho kaloku into endingayithetha kuwe. Khona usuka phi? Kaloku wazimkela wena, ndihlala nawe. Khona uyazela phi le ndawo? Ubani okukhombise le ndawo? Ndazimkela. Suyibhuda, suyibhuda. Mna ndagxothwa. Hayi wethu, masihlale phantsi singabe sithetha simile. Uyocacisa kakuhle le nto yakho ithethayo. By the way, ndingumyeni kaNosipho. Myeni kaNosipho? Awukwazi umyeni kaNosipho, Nosipho uthatha nini nawe? Uyafuna uhlale phantsi ithethe okanye ndiphume etyaleni? Ndifuna ukuchazela ke sisi into yokubana wam umzali ndimfumene. And I'm so glad into yokubana ndikwazile ukuthetha naye. Ithini le nto uthethayo ngokuNosipho? Mama kumfumene? Ayindim na ngoku mama? Okay, buce phantsi into yokubana soze ndimfumane umamam. Buce phantsi into yokubana uzoyotsho egoqweni ungandichazelanga inyani. Ndimfumene wam umzali and wandichazela yonke into. Uyabona laa sathana ungunompilo. Cinga uzozenza clever ngam kuwe. Zamfumana. Ewe bekhe weyezapha. 2 days. UNosipho esanokwapha. Uthe bekumane emjonga xa engena ephuma apha emlandelelele. Ngena. Mamela Nosipho, yazi into indlela omuncu ngayo. Uyayazi phofu mamakho into ayenza kuwe? Wakushiya umncinci mntana na-9 months, wakushiya phandle, ekushiya noxwebhu leleta. Wayekunikezela kum into ezibhale kulaa leta. Namhlanje ngoku busy ngumamakho ongazange wakukhulisa, ndakukhulisa, ongazange wakuthanda. Yazi into, vuma qha wena, vuma laa mtshato walaa mntana wakaXaba, uzoba right ebomini. Khona thini into yakho yesikolo? Imbonakalo yakho ingathi awusafundi. Oh, yijoke kuwe. Ayojoke qha, ndandikuzama mna, ndicinga uba fana ndiza kwenza umntu. Ke ngoku xa usithi undenza umntu, ndiphi ngoku? Undichazela into yokubana ubundikhathalela. Ngomphi lo mkhathalelo ubundenza wona? Undichazela into yokubana wena ubundikhathalela. Utheni uzondenza le nto mna? Because abantwana bakho wena ubungabahlukumezi, theni uzokhe hlukumeza mna? Nosipho, you'll never understand mntana. Udifferent, awufani nabantwana bam, awufani nabanye abantu. Andixoki xa ndisithi bendikuzala, soze ndikuqhathe. Kodwa namhlanje ngoku ndikuxelela ngomzali wakho omfumeneyo. Yazi into, I'm done ngefemeli yakho, ngoba ndithe ndawuthi nakhona imali ndifowunele into engathethi. After kwangena wena, which is ibikhona mos le game beniyenza nomamakho. Cela undijonge, Nosipho, cela uphume. Ndicela uhambe, ungathi phuhlu ngamehlo. Hambe kumamakho, or otherwise kungcono usuvumela mtshato qha wena, ngoba uyozisokolisa nje kumzali wakho ongazange akuthande kwasekuqaleni. Nosipho, uzawufumana uthando kulaa mfana wakaxa. Andixoki ke izinto endizithetha kubo. Okanye ukhululeke, uhambe kwam. Mele nto. Usamile, khululeka, Nosipho, yakumamakho. Andithi andingomzali wakho? Ngumama lowa ngoba wakuzala, kodwa umzali wakho ndim. Kodwa ke hamba bovu wam. So wena bekwa ntoni apha? Ndicela ndixele into endicingayo nyhani. Ntoni leyo? Uba wena ugay. Kambe mna gay? Andinohlala like beninoyi-two endlini enjena and naye lehlobo alilo. Xolo sisi. Igama lam ndinguSabelo. Yonke le nto icingayo ayikho, sisi. Mna nobhuti lo ikhona ingxaki ebesisayilungisa njengamadoda. Mna ndingusisiphoxa uzufuna uyazi. So kamphendule ke, ubekwa ntoni apha? Kaloku kuyacaba kaloku wena ngawuzinzi umanuduka, so ke ndiyadecide uba mandikulandele zonke iindlela zakho, so that is why ndilapha, ndifuna ukubona yintoni kanye kanye phezulu. Okay. Ungandibelieve xa ndithi angikho gay. Like le nto inokuxelelwa ngako. Asincokole ngaphandle. Ngumntwana. Endlini le yonke izinto zoba zezakho. Manzi ke mna. Kelele namva. Kelele ndoda yakho. Okay. Awu, mnandi. Yabo ke ngoku ngifuna siyenze. Funa siye Home Affairs sikwenze i-ID. Bo, siyokwenza i-ID? Ndinayo nje mna i-ID. Kaloku i-ID yethu soba yi-two. Sifuthe soba yi-two epictsheni eyi-one. Hayi bo, ikhona into enjalo? Ikhona, iza kwenzeka apha, izoqala ngathi. Suzuva ngabo, suzasilawule ngabo. Izawuba ndim nawe kwi-ID negama lakho. Kuzawutshintsha ifani qha. Uzoyeka uba nguSigcawu ngoku. Izoba ligama lakho, then ibe yifani yam. Ibe ligama lam, ibe yifani yam. Yabo? Kule mbuzo, kwigender izawuba ngu-female/male. Ngubani ngoku? Hayi, manje ndimumoshka, bra. Wabiza ungu? Wabiza ungu? Ababizwanga ndim. Wabiza unguba? Ah, ababizwanga ndim. Wabiza unguba? Ababizwanga ndim, Mandla, ababizwanga ndim. Wabiza unguba? Ababizwanga ndim, Mandla. Wabiza ungubani? Ababizwanga ndim. Hamba. Damn. Ikaka yantoni? Ikaka yantoni ndiyibona? Andimanga. Babizele ntoni? Eh? Khandiyiphathe ifowuni nje. Nantsi imeseji ndiyayibona. Khawulezani nifike. Nincede. Oh, ixolo, ixolo. Ufumene nini Ndithathe ifowuni ngokuya ukuyothatha incwadi. Oh. Zabonisa naba bantu bakho. Zabonisa. Yinani? Mina Brian, ntoni ixesha ndiyangako uvula upolate wam. Kho yedwa. Kho mna. Zongopini ngokuza ngoyedwa. Kuhle nabantu wena. Lizzy. Lizzy. Hey, hey, fuck off man. Fuck off. NgoLizzy lo. Amazi umntu wakho mshiya ngapha uLizzy. Ngumntu wami lo. Uthobile lo. Umntu wami lo. Amazi umntu wakho ngapha. Wamshiya ngapha uLizzy. AngoLizzy lo. Uthobile lo. NguLizzy lona. Hey, fuck off wena. Uzophambanisa va? Uzophambanisa. AngoLizzy lo. Ngumntu wami lo. Uthobile lo. Ngumntu wami lo. Uyava? Ntoni ingxaki yakho, bro? Jonga apha wena. Ndakuvathela. Ndakuvathela ngempama. Ndakuvathela ngempama bushobana buse ndiva. Ndakuvathela ngempama ube mnyama wena. Ngumntu wami wena lo. Ngumntu wami lo wena. Qahlale phantsi. Usithatha phi isibindi sozotshova umntu wami kwam? Jonga. Jonga iringi. Iringi le. Yava? Sitshatile. Ngumkami ngoku. Yava? Uyayazi ifeeling yodinga umzali. Ubone abanye abantwana bayabhonda nabazali babo. Uyayazi ifeeling yodinga umama udinge utata. Ubone nge-Mother's Day, nge-Father's Day abanye abantu bonwabile. Abazali bakho ngobathengela ipresent kwawena. Sihambe sikhangela uthando apha ngaphandle. Nditsho nange-Valentines ubone ubana kumuncu. So wena as umzali akubikho into ethi thuku apha kuwe. Obinasazela soba kukho umntana apha ngaphandle odinga abazali omthandayo njengoba usitsho uba uyandithanda uyandikhathalela. Why should you worry, Nosipho? Bugqiba utsho mos. Uthi awungomntanam. So why uzikhathaza? Why worry? Ngoba nowara zange abe nawara. Afuna utshata. Akho nto ufuna uyenza. Kungcono ukhululeke Nosipho. Ngcono uhambe. And uzuyazi uhamba kwakho. Ndiza kufunela abantu njengasekuqaleni bakhangele yonke le ndawo and uzawufumaneka. Uyayazi loo nto? Njengomama kwakhangelwa kufumana ndithi. Ndibonile laa ndoda leyo ufuna unditshatisa kuyo. Why yena? Hayi bo. Utheni uzazi-actisa Nosipho? As if awuyazi laa family. Andimthandi mna laa mntu. Asizuthandisa kuwe Nosipho. Laa mfana uyamazi nanikhula nonke at the age of 1 nikhula ningabantwana. Nade nafika kooma-6 years namhlanje act as if awumazi laa mfana. Siyifemeli yakwaNkwenkwezi, ifemeli yakwaXaba, siyigqibile. Sakutshatisa nalaa mfana. Sizuva ngawe thina sizukutshatisa nomfana ofuna nguwe. Njengoba senditshilo, ndathi sakufuna sikufumane. Ndifuna ukubona niyizama ke leyo into. Uzayizama, uzayibona. Khululeka. Khawutsho, yintoni ingxaki yakho? Kwenzeka ntoni kuwe? Iya, indlela ondigade ngayo. Abantu bangaze bafune ukuba ikhona into esiyenzayo, like ikhona into esidibanisa mna nawe. Ifanele uba njalo because kaloku wena sowumhle nje okondlela nangoko. Uyayazi uba yintoni futhi ubana ndimveni kwakho. And futhi le nto ilula nje, ilula. Wena into yokudala ndakuxela yona uba wena futhi uxela umamakho nefemeli yakho inyani, baxele inyani uba ngubani umama womntana wakho. And sure xa sibaxele inyani soze bavume bakutshatise nomntu ozalana nam. Awunokwazi umithisa mna uphinde utshate nomntu ozalana nam. Soke baxele inyani ke bhuti. Dlani bamphethe ngayo abazali bam, amphentse kweqanda. Abafuni kwanto ebheka ecaleni ngam. Akho kwanto like abakrokreli kwanto uba ikhona into endiyenzayo ebheka ecaleni. Okay, xa kunjalo bhatye. Mna zonke baxele and nafuze ubaxele inyani uba unjinjani and kwayonke nje le nto nje up and down nje imesi kwayona nje like ayikhontroleki. Ewe ndiyavuma ne wawuthe masohlukane sohlukane but le into ayiyonke and nawe ke ngokwakho life ke ngoku xa sowutshatile nje yonke nje into like kwawena nje izoba messed up yonke le into. Okay ke, I will see what I can do. Ah, susi. Okay ke ndizobona ke. Ndithini? Ndithini? Khawutsho, namhlanje kuseni ndingakulandela wangena kwenye indlu waphuma wenza i-phone call wena khange umbone. Ithi into yalaa ndlu? Thetha. Sister wakho Nosipho ukhona. He? Usho ubona yena? Yeah, sure. Mamela manje Brahman. Kunganjani uma ngabe mhlawumbe ukhulule uLazy ahambe aye ebathroom kancinci. Asiphe ixesha mna thina ke sithethe njengamadoda. Noko intombazana ifuna ixesha nje. Ufuna uhamba? Mna ndifuna ungena ebathroom. Hamba. Okay. Yho, inengxaki le bro. Yho, uqala ubona le. Nitheni niyaphambana nini? Hmm? Nigqibele kudala mhlawumbi zize entloko. Hmm? Ubhanqa bantoni obunindixelela bona? Hmm? Mfondini. Ngumntu wam lona. Uliziwe wena wamshiya ngaphaya. Subhuda. Tobi. Tobi. Okanye nani uba inamba kamama wakhe. Tobi. Tobi. Hey, ingxaki le nto. Tobi. Iqale nini le nto yenza? Tobi. Tobi. Andiyazi. Tobi. Nasimazela apha lo mntu. Tobi. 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 Madoda, Tobi. Manuela lo bro. Mani, nomseko Tobi, mani, mani. Nomseko Tobi. Hlala phantsi, bro. Hlala phantsi, thethe. La madoda. Nomseko Tobi. Tobile. Nomseko Tobile. Nomseko Tobile, nomseko Tobile. Mamela mesi. Hlala phantsi bro, sukhala, sukhala, sukhala. Uthobile uzobuya. Uzobuya uThobile akalahlekanga. Tobile, Tobile. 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 Sukhala bro. Semajini. Sure. Igrand. Ah, grand, grand. Ndishapo. Kuse. Ngingena nezelo uyotya manje. Ah, sigrand man, otherwise silambanga yabo. Lambanga. Kusekudala. Mdala ndilapha. Hayi, besidlula nje nathi nje akudalanga kakhulu ukuthi silapha. Eh, se. Sabhala mos moms. Ya, siyabhala. So benizofunda mos. Ah, besikaphe nje round nje, wona nje sizosheshisa road yabo otherwise besendleleni. Okay, akho ngxaki majita man. Hayi. Nathi sihlalanga khona itheni manje sithi masigqithise ukubona. Akho stress, akho stress. Ngomso siyakubhala kusasa Akho stress. Shap shap. Shap ndifunda man otherwise. Siyavuya ukubona mama. Akho wezi, nami avuya kwamna Jesu. Ndifunde yabo. Sure. Hayi majita man. Yeah. Nosipho, undenza isibhanxa ne. Ndikugqibele mna ungene kule nto yela fitting room yofithisha impahla. Phithiphithi andisakuboni. Udukile ndidibana nawe esitratweni. And for sure ubuye kulo mzi. Ubuye kwaxoliswa man dammit. Ndikubonisa indlu mna kanti ndikubonisela uba uye phayana. Awuyazi bendifila kanjani ngoxoliswa. Awuyazi bendifila kanjani. Awumazi uba wandenzani uxoliswa ne? Awumazi. And uyayazi nawe wayekuvisa ubuhlungu kodwa uthatha isigqibo soba uhambe uye kuye. Uyandiphambanela nenosipho. Uyandiphambanela mani wena. Yes. Awumameli mos. Ye? Ye? Uyagula. Uyagula nasi simpumi kuthiwa uyagula. Cela ungichazele inyani. Simpumi uyagula na? Ugula yintoni sesiphi esifunazo? Nosipho, let's not talk about this. Kanjani? Kanjani ungangichazeli ubana unezigulo? Ugula yintoni? Ngicela ube honest nam. Nosipho, into endifuna sifocuse kuyo yile yokokubana mna nawe sibe nebond. Lena into yokugula yathini ndifuna singayiklingi siyithethe, singayitatshi noyitatsha loo ndima leyo. Kanti Because Nosipho, ndimamele. Once ndikuxelela ube ndigula yintoni, loo nto izawukwenza uba ufuna ubaleka kum, ufuna ndiluze wena mna ngoku, ufuna ndingabi naye umntana, ufuna loo nto Nosipho, yiloo nto ndiyifunayo. Kanti ngumntu onjani? Oh, kurayithi into yobana ndihambe ndiva ngabantu uba uyagula wena, ndihambe ndiva phaa ezitratweni. Kodwa uyandichazela into yobana funeke ndihambe ndiyohlala kwakho. Uyithatha phi loo nto khona nyhani? Uyithatha phi loo nto? Oh, ndilibele kanene, uyive ngoxoliswa ne? Nguye lo uxela ube ndiyagula. Uyithatha phi loo nto uxoli? Uxoliswa uyithatha phi loo nto? Which is abantu basasikhathalele ne? Because kaloku akho mntu, abantu abayazi loo nto. Endixolisa ndimgqibele kudala for ukwazi izigulo zam. Ugula yintoni? Ugula ntoni? Awuzothetha. Hayi ke mna ke soze ndikwazi into yobana ndihlale nomntu olixoki. Ngoba kaloku ndithi ndidibana nawe sibazama uba rayithi kuvele imfihlelo. Kungcono into yokubana ndikwazi uziphilela, ndizibone uba ndizawuziphilela njani into yokubana ndihlale nomntu olixoki. Umenemene kwibhondi yethu mntanam. Umenemene ndidibananga nabo ke mnaka. Ube rayithi. Nosipho, Nosipho suyenza loo nto.